Cómo el gato hace la función de perro. Le vamos a tirar una pelotica y a ver que el gato vaya y la traiga. A ver, vamos, vamos, maestro. Maestro, dale. Pacho. Se le metió mucho para allá. Allá la está buscando. Mírela, ahí la trae. Ahí vemos al gato trayendo la pelotica. Bótela, Pacho. Bótela. Bótela. ¿Qué la hizo? No la trajo. Mira, ahí la botó. Ahí la boté.